buemu na emu ena oti na nanom atrankonwa bedwa no wono mo titenani nana soglo anlo ya wotoso nan wodina desre eto mampani anim. Your Excellency, the region is currently experiencing serious ethnic and chieftaincy conflicts, and these are of national security concerns. Pockets of ethnic violence in Nkwanta South constituency, chieftaincy conflicts in Pai Katanga and in KJB Akan constituency, and anticipated ethnic violence in Pasa and its environment. We urgently need the attention of the national security to tackle these conflicts before they take different dimensions. We are also pleading with the government to establish a permanent military base in the region to be situated either in Dambai. Eno nana soglo anlo toso nai. Wona na matrankonwa ewo otimantemu oda no no wo chese mampani we de obesre nanda. Wo masra dom mekire wo monsra ban ho. Military base ene Dambai nesi eba ne sa ebema hubu abobi mu abone ehyehyɛ wo mo etirimu na adom aboa ama keje bi akan ena afi Pai Katanga eho nanom ahensem ewo ho no adwo yetwa ensam no eso ewon nsam foforo di amaum na sane ne ena yeman yesana hene ekopie mu ewo mrahye bedwafia wode omayi bobre no efe dikan no ekosom eye emrahye bedwafo ena afi Ghana de hye na enum no ena odi tu dwase aban yi de wo besesa akwanpa ede abro ne manfo entu hwemu a wase constituencies bese 166 ena aban yi ena otisi se wo mo indie need a wonom eba be ya akwan de ama wo mo na ensamtwerefo Sompa kase ebo yensem a ena yensaka deputy minister at the Roads and Highway Authority wasanso yemrahye bedwani ewo Northtown abaton pesuaso ononyamfo Alhassan Sohini ene yebisa say aso ensem yi a ononyamfo Dr. Kase Otoba Forsen eka yefa akwan a mobeye bia na eyebuku mu de keke ena obepentie ede akere Ghana de hye ene mrahye bedwafo no so dabi wase aban ne di bibia ba yefa ne government big push infrastructure na eno no eye akwan pa wanom ede eba gugu so ewo omayim enti no wase aban ne kura ahyase a wanom asansan krata bi e free ministry no aye finance ministry na so eye ekopie mu aban sam highway authority for nsam wase akwan ben se 50 ena sesei no eye under big push infrastructure na wonom ede honioma agugu akwan mu no wo hwe ni mu asehwe be afi ebekwa wiye de na wonom awi wosesa akwan makomako aduonum yi ni nyina mu no ba ko bi a eye abrofo kwansin be se aduasa 30 kilometers ena wonom hwe ni mu na sede wonom de niam agugu akwan mu nie wonom se wo nya ahye se ken bosome mako edu enwotwe 18 months na wonom ate wo monsa efri ho wose Ghana man penini His Excellency Yera John Dramani Mahama wadi bibia gu akwan mu afa finance minister so ade bibia gu akwan mu a enche wonom ebehye sa akwan yi asese de be ya Ghana de hye so ye befa kwan pa eso. I can tell you that the projects under the big push, about 50 roads, would have started before the end of this year. His Excellency President Mahama is readying himself to cut short for the roads that we have identified under the big push, which the finance minister presentation indicated he has already given commencement for. And we have the commencement letter to start about 50 of these roads under the big push project. So before the end of this year, we are guaranteed that about 50 of these roads would have started. And an average distance, some of it is about 30 kilometers. So we have all of this framed up already, and I am saying that it takes about a minimum of 18 months. Openi a wakasa ye eye openi abedi akira wanom ehwe akwan ene akwantempo ho ensem so ewo man konkro Ghana mu upiemu ewo Tamale Nota wasanso yemrahye bedwani onanyafo Alhassan Sohini eno ne Sompa kase etwetwe nkomoi ene yenko afumantamu ahumanta no so afọ honorable Mrs. Charity Gardner bikane Gadina maami ahyentoabo bi ase ewo mantanum de kwakopie mu ewo Newmont Ghana Gold ahafo de wo Kenya ase no
na entoabo mu no na ode to wo mo anim se wo mo akwakoye efanu se tie bia ayese nam ni gya yentimi ninam abraja nka ho se ekobas wo mo netimamufu edia wonsuso mfa mra ne nhyɛ wonsam na wo mo hu mpanimfo no wo hu kwampa wo mbefa so ama asondwe aba afanu ne ntamu sense ne montofo be chi binum kwati kwan so no wo mo de mra hyɛ wonsam ama ebewie kura na nipa na fa ho etinana no wonse do na wo no mo te wo mo mpapre so de ɛda asɛboa ayese broja ebekra ni nianse wakowuo nti wo mo hu kwampa wo mo ne adehia wonsa ase no ye ne wo mo didi so no wo mbesi atena how we want to so give a brain in your food. It's my fact when you're some catcher community, you walk under anyone catchment area and say, any one from every abortion. When you say my organization, you be piano, Moya, right? The brown bayan from Son, I believe, as yet nothing. Now you talk to a guinea, they bet me as of it, our incubate demonstration, and answer press conference, and answer the mestre. Then you say, well, okay, any break. The brabby bisa besian to Bassini no Montanasi, Nayan Faye into ye. Now, my father, when you was any monted in the say, any part and almost near ye, Juma. It's be a brabby be better children. And my own fat to me because of one of me, Juma, when a demand show one side, and also do more powers and ask for my maybe 80 community. Alright, charity gardener no, half Montana so afọ. Sabre na nye ono nko nam one amayi mpanimfo na afi India manso afọ wo mayi mu wowura Manesh Gupta na na nam na ho na this year wo empotem ho asutifi atifi ene abato mpesua no Honorable Hafiz Dauda DBL wono nso ede na desre fan centrofo so ede ato adasa anim New Monto ene timamu fa asetena ho confidence or challenges or share with us. I mean, you know, as a stakeholders, it may further engagement with me and work company, so with me associated, opening to sustainable operations expand here. The key challenges now, the issue of illegal miners and the issue of speculative structures. You know, stakeholders key interest in combating these issues. Let me work peacefully. Honorable Hafiz Dauda Dubiel, wono ena kwa sutifin etifia, woya abama na musini, wono ne kasai. Upiemo ewo Kenya sia. Roman asafo ya wo ho openi kese woda wa no na chese Catholic Bishop awono owo Goso Diocese ahafo Mantamu eye Most Reverend Peter Kwaku Etuahene. Wanom aye rally chenchenche bi ewo Kenya se na rally nasia no na wone eye Roman ma enkanka emebuno edi nkomo a wo tu wonom fo se emebunu no ansha na sabio de ye frenu no boni wo montwe wo ho emfiri hu esanse emebunu ene wo manyi eda achen wo sei asemtie ankasa wonum de tu wo mudwumadie so eye jubri ye enti time to proclaim Christ for the hope of church and Ghana enti say for the hope and church for Ghana pa dia asole ene omaimuni nyina no emebunu eba asole ya muginem ene Ghana nyina so no muginem mu ena mo ba ba hwe dache no matoto ne mapa ede agugu akwamudi ama yen se Nyankopon ya adom na wo ma omanya 50 years ni 60 years ni 70 fuyi wonum kwa abeto mo amolai so enti ne kwan bi e wasamo fa so na mu live abrabopa na Nyankopon ya adom na empanifo ni wa matumi esi wa na mu papa ninti montwi mo ho emfiri enubone ho ebio nso wo ka kire mebunu no sei se wo ho na ho dodo wankasa emfa wo pe enhyonsem enko bia over the counter na se drugstore bi enko kasa bia metoko day ana metopara bi wose kwa ya asabia Ghana adihie nyina no wo tufo ese kwa ya asabia na yenhyew wokwa eno na doctor betimi afiri wo firi wu no ohu ya de kora hawo a na watumi ama ho adro ni enya ise ye kọ aye over the counters ahodo eko toto no ye hyehye ye ho obi okora ya de na
wo ya de ne kra na anya nhwaduro asemasi se ne nan ye ne yekotoko de no minti wo so na ya wo ya na kotoko de wo sa yesa ha dwen wo se sa ne mani nyina ene ka ho ma nansan obi ho no abokọ ye se ne sa abo no ho atochema obi ho no abekọ ye se ne brabo ho atochema wo se sa ne mani nyina ka ho enti ne mabunu no gwanam enhwe na Ghana de hye nyina ne yemfa sasemi enti yehofo na wo ka kire Roman ne mabunu nyina se wo se Roman esom ni mu no wo mo ne ma agugu akwama na se wo mo hyehyeye no eye papa enkane na wo mo kwasi wai wo se ne ye ni se ne edu wo mo chi kwasi wai wa yetimi twu wo mo nwumini bi saa mu nsam no kra no etimi sa kire wa adwen enti ne mabunu no mfa enyema pa na se hyehyeye pa Roman asafo no ade gu akwamu ene kwan pa wo no mo kire wo mo no wo mo mfa sa kwan no so na no na beboa wo mo eda achen Most Reverend Peter Kweku Etriahene efutu semni nuboni num maka ho asem da ema se ababonten kura ade a ekoso sesei ema ni mema brantie bebrede ho awuram medical akase ne onyamfa no ho nwura mu kura no o momodia se omfa no ho nkoshem efese awuram ne gya ye din o mo ya awuram no bebrede ka se ade no unyanko mu a bomodia nkosonhwe enti obia ntini ho mfiri enuboni mu na eno no de enya babe so mu ode sa so mu a wan hwe yi a na ede okọ ewu mu a na namfo boni ene adverts atore bia ya ye na mesre o mu se o mu ti ya ho mfiri namfo. Most Reverend Peter Kweku Etuahene oye Catholic Bishop wono owo Goso Diocese ahafo mantamu ena wonom ehia emabuna wonom ewo Roman asafo mu nyina ewo Kenya asene ne mpotemu a wonom de youth rally so eno ode safutue ekoma mabuno enti no yesesa okoto so bi etu ne bafo a na wonso wafa bi dia bo okotodwam afutue de wo bia mpoi enti no watufu sei no na yenyina yafa bi ebusua na KJC Company Limited ekoba sempremo eno no bema wonsin so mu ansa no ham wono ana eboa Ghana de hye ma wonom sutimi si dan upese usi dan ema dan no etiapo ese wotepa ayena na KJC Company Limited na kache wona wase uto oniama efri se eye iron rod se eye cement open na doa nsatia kwa baako ekosi na nsatia kwa ba se 200 open na de wana ye de bo Yesu asenua mu ni bia ni nyina na KJC Company Limited woso obenya bi edi amawo roofing sheet no eye papa enye die ensubrantam eto ya na akukuru na free dan so bia se de wonom de wom na doa papa ene wom nchense dan papa be bo dan so de amawo no wa tim say yes wakobia pa na roofing sheet bi ho na nchense dan bi won ma de bo dan so a ensuo na eto atekumu ankasa no eboso pa etimi pa nchense no na KJC Company Limited nchense dan no eye papa ensuo no pa manense de ombeka say is raining cat and dog better cat and dog saa no entimi entwetwe dan enchense dan ni mu edda na enkrobata ne de ya to peti bebia ukokuma se enkran bebia obehu yan 0204 355 040 355 040 na KJC Company Limited enyo so oba bosume so a ade ba kope ena ye nyina ye hwe nim so ye oba na ye obesima na ye obemu na wonya wadwen sese bio opeba ena wunsanso nya menopause ade a wo behwe anim ase nyankopon aka wonya tu aka bosome ne pe no ani agesa ne ona ma na aseresere wanya ya yikura mpo a obi ahia wa betumi abo amane acha ne nyame atua meko me pacho se nyankopon tu aka sa no nese wo hyase se ufuru a eye secure sanitary pad eno na wasa wode mo eno na mememo sede eboa me na esiesie me bayom na ema rashes bi engugu ho na minti na ewom nti ema sabio me ho enye chakachaka na ema me ye dry ankasa no oba wonso me kanfo de amawo eye secure sanitary pad enti nyame adom na akwa afikyire pe eno a na de amo we no ehyemu mako 12
eye bebre pa ntini 7 days if we say mu no boa ye pa nya asem ketua ye ne ya tiatom enu an ye yusu sanso boa yen esiesie ye mayom de amai pe kwoti na ewum tabusua atwetwim kama o first 3 days ubetumi de ato silicone pantim na de ahye genstrain and also de ahye skinny white na wo na wo sene no we no leakage bia eso white bite eye secure sanitary pad Kumasi ene ne mpotamo open do so promo mama excellence cosmetics ewo Edum PZ ana kwada so taxi station wonom old Asempa pharmacy lane mu wonom ube hono for mama excellent cosmetics ewo 0243 862 158 0243 862 158 na secure sanitary pad ya upe bi wo Kumasi ene ne mpotamo no wonso anya bi afei bebia ewo dwaso ubenya bi ato endpoint homeopathy clinic wasi ye wadem no mo hyase e di homeopathy esa yade e wagana ha wasi who say man no day papa endpoint homeopathy clinic said your wamudi ubewura fidie mo said your omudi fidie be your ho adwuma ama wankase won say yes wako endpoint ne nyasem ketwa infertility oba ne be ma pa woni bia mako India but still awo ne maye munko endpoint ntia nka mo ha mo ankotwa prentikiti anko India na wasi stroke nwedwe yenso wode hye no eya kanato ofa ne bra na yentu ne ase emfama wo premature ejaculation wode de bia why premature sa nka yenimi enka premature de enka akwara wanya 9 months so ye premature bema de se wunya simpem a ye mature ate eno na beboa wo ama oba no bebo wa ye dwom saa na ne wo hyase na se wo free efie na etifi ho no mo oba no hyase na wo de nwomo jeje tata wa na okon adasa me pacho endpoint wonom ebeboa wo efa ne kidney ene liver ho sensem entinimu yade enkase mu nompemo endpoint homeopathy enfidie wonom de ye adwuma awo akachinti uwura hope ubeye free Chronom abuahia ewo Kumase ubehu wo mo ho ena nkran ha senso shelf signboard Spinters Quantum Point so ubehu wonom 0244 867-068 and 0274-234-321 na endpoint homeopathy enyo so se obedidi na wadidi se wa wadidi fie na wa fili se aduane na wudi no we enya spices sebio aduane bi wo ho no abekọ akoto no di wi a na agya wabofo no me pacho onkodidi hajia hoda ye kanfo hajia special local foods e de amount hajia se abetie e na opelapewa anase ope ampesie wupe nkonkonte maka wupe emutuo wupe plain rice wupe awache aduane bia wupe bia jollof rice hajia se yen kanche se ubetumi aton safra ne bia wo bia wadu aduane bebrewo na afensu se ye buffet na wo ye birthday party and sorry mood nhyiemu asori mpanimfo mo akohia mo pa item 13 hajia se mo mfre no no fa aduane bia mo be request bia emfa mre mo wonom ege orders ekọ bia ekoye adwuma ewo honom eye hajia entino aduane bia ye bi enkwan bia so ye bi TikTok yo ho Facebook afi Instagram so ubehu yen eye hajia special local foods na baby a ubehu yen a se wa pese wonante ebeto waduane ewo yen nchen a ekwan ne de enye yira kwan kura hacho heya hacho atomic quantum point so na ubehu yen ye ben transition funeral home no pe ye no wo mo ene ben ewo hacho heya for hajia was 0246 359 921 0246 359 921 and 0535 484 329 0535 484 0505 484 392 na hajia special local foods nso nye so orders no so wunya eti ya home mu pe ya de bebrɛw bebia owo bia wa madamenti ye basisia Munde dinam se menya foreign call. Hello.
Hello papa, what about to be a new? Say me feel London, echo US. Eh, na no crowd who cry from me mama nia. Na papa mo what to say? Awurade aduma habako. Na ko jejesi, ekwo basem penemo. Dia woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chanhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kurano mi ensemua and we be en fufro yawo. Baku obua kwase pass kumasi. E ba konso pokuase enkran ha. Obia se na na kodwogesi eye bemaba e wa dance mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and na dua plywood and just said about dance ro. Te se bibia e de she e dance ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Akra we kaswa depo eni pokuase de no kra to nchen a wo sa wo bi akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wo sa bie depo kase so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wo bie depo kase so e wo da de ntam edweso Akra road femeso opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a Manfrum. Number so man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Jesse Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN himself a prostate. Na baby, you multiple screening. Emma Huni etuasia. Na a endpoint homeopathy clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajo. Na the friend premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer quaquasia. Asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ebra endpoint homeopathy clinic na ye moa e man mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ube hu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na Akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintes bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebe kire for endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua Kweku minim se wa yeshe me kraman nane na so ebony show ho a embaso Mane Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but don't support as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum.
ketuapa enokre ema ketuapa pampa na adehye a wonom wo bibiani na woye body tonfo se ne wote se body ebo ayeden a na de wo mo de badwom no bia wo mbetena aton no ka ho bi ntira na nka body ne de ewo ho papa oba ba bi te se bibiani anwa so bekwai ye no ye atoye tifia enye na wonom abedru dwom awie no ba bia obeyi wo mo ne maguo na wonom nso atofo eba beto no dwane nyina se wo mo ne tenabre na womani da so nso asa enye nne na wo mo boso wa boso firi tetentere de besi ne ba bi egina ne gina na mo nso wo mo adesere bi de besere mpanimfo a yempa bia bi ma won na wo mo nso atimi ato no wo mo body na adehye enye bi ato adi Christopher the Beji New Station ma board for say board for a one ya Tony Adie eti eni baby ati bi eni baby ya eni belia de yanko wana yanko watchna belia hoye obi asase so edu obi asase yampe ade ne ya sawa ye dia toto ye nsebe ma ya nya den e ma we na ye di dwan ye dia so ye man kakra kakra de ye yi akoto ya eti ne ye akoto ya ade te ne ye akoto se ya nya den eti ya so baby ni fani for say wo mo fo mo na sifam wo mo mo aye na ma ye bre Gayane nyakaka kalisha yamba ewo school enna yesi yakwa ha enna yesi yakwa ha sese yenye den ye ko so mesede nyama bia ne ye ba bia ne yesi eje na ye basa ntigana mpefo ye sramo ye di koto je egufom ye sramo ye gvam cha wo meje na egwu ekro bia Sompa FM eno eye magedifo a wo motombrode ewo bibiani atoyeti fimantemu na ate wo makosemi Abusia Yarikasia no akwa huwemo ewa Democratic Republic of Congo DR Congo na empanifo ede abeto montene se enkane wanum epania na woye womo emampani Joseph Kabila wanum ashene treason trial no ase ewa military quarter eno no ewa womo capital eno ne Kinshasa na wamo ebo amane no womo chire mu sei ensemu a anasentansa wanum edebo owura Joseph Kabila no na uhwemu a wonom de senka aban ntuguo eka ho bi afenso ewudie se yemmoa obi ema oni ewudie no eno so eka ho bi a wonom susu se M23 rebels no na wonom etimi ekofa efa bi te se Mineral Rich East ewo wonom ekro DR Congo no empotam wo baabi no na owura yi na oka ho ebi na opani a wono ofiri ho obeye DR Congo wamo emashe ben omo pani meche wonom president sei president Felix Shiji Kedi wonom na wono so ebo amane akire mu sei owura no womo hwe sede na adwene ekura no ene sede yemmoa ma inkayentu aban engu na wokohye sa M23 rebels yi wonom achi ema wonom ebefa sa Mineral East rich and potam honom na womo efa adihye bi enumumu a ha dwen na wonom sei ena no na wotwe a etwam ena afei wonom ehu ya ne se asem no na ekokota wonom bo a wo ma afei wayi ni ti a upiem wo Eastern DR Congo empatam honom a wono ankasa yi ni ti aja wonom ehye na sem die ase na empanifo se wohwemu a bese menim ena eja wohwemu a South Africa ho wonom so enya wonom ehun nsem kan ye bi a wonom so be chechen nsem pi na ekire wonom a UN nso wonom so ede wonom nsem ebaye sesa M23 rebels yi wonom be piemo ewo atoye FM a eno no ewo UN empotam honom a eno so ebe ha adwen efa Rwanda ene DR Congo wonom ensem resisi yenim na ni nyina no wo mususu se owura Kabila yi na nensa ehyasie bia enu nti wonom akire mu se wo mudi nasem ewie na ebubo no pe na nyankopon ya dom na se won mudi ni kwatwene mu a anya kura no bese mfinhia bese du nwotwede obetumi akomu a wonom abomu amani asompa kase yenso yada na ekire ede asomu abusia yenyina yeso na no sia bremu kase a yede esomu memene da anope no yemu ni komu sen epon se afei na waso wafidi a ensemo a yede di wontoa no ebi eni Mampene John Dramani Mahama ede adesrato adehye won kwanta ne na afa wo timantem anim se wo mamadwo brɛwo emra
openi a upiemo e Goso diocese eno no ewo Roman asori eno no ewo ho a ahafomantemu Most Reverend Peter Kwaku Etuahene watu mabunu fo se mo yade a monkwa ya sabia na montwem ho mfiri no bone ho ahafomanta na so afoma me charity gadina enam Newmont Ghana Gold eno ye ntoabo na wotiechi mamufo hawo ene Newmont fo so hawo ewia adehye wo bibie ne enwia so bekwai a wo moton bode ese bia wo mbeton no ene won dadwene enye se bode asoto Abusia ensemu yi efri Sompa 106.5 FM across so ejen hosa chairman was Ansemantemu Sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adamfopa Radio Paris France Abriche Memo wanum sonsemu etopetin afi Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 Takrade Sompa 106.1 Tachiman Sompa 98.9 afi enono eyesunyane Sompa enkranza 90.7 and afi Sompa Doma 101.3 Kesimfo so ete yenka ewo Kingdom FM 106.1 Wudi koda no oti yenka ewo so Sompa 106.5 afenso Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra Sarfo Kantanka Adama eneja obeje baton no efri Augustine sam ede yen eto aso ewo Facebook ene YouTube ni nyina eso www.sompaonline.com your website your tab watching yesem for penny adama wakuchire ni nyina potokasa mu brofo edi aguho ama so atumi akokenkan bi na ene na Agency Company Limited eso yasene adansie ne mapapa efie secure sanitary pad obabo some eso ano akope bi ede amo na aboawo endpoint homeopathic clinic kwa na kwaji ayareshe papa awo no ene bema wutumi nyina so ni nyina no na wo mo emo Hajia special local foods wasi bedidi na fili gbenze ho na wodidi a fili se wadidi te se de wadidi fie enti no dwumadie bi a wodi bia momfra Hajia wa momre mo aduane no ebi afi wanso wo fie na yenya na wotwe obosome aduane enfamre Hajia special local foods hachu yeben transition funeral home na Freya 0246 359 921 0246 359-921 Hajiama ena mede amawo no ena no pay apesima kadishia mote yenka no sia bremu kase so memedin abena badu adepa kofi menembra triple A mine ejapia apamdada